Si te levantas por la mañana con dolores de cabeza y rigidez de los músculos temporales, con dolores en esta zona, o sea, a la altura de los músculos maceteros, y con rigidez de la zona cervical que se extiende hasta los hombros, es que tienes probablemente bruxismo. El bruxismo tiene solución. Nosotros aquí en la Clínica Puerta de Alcalá confeccionaremos una férula de descarga hecha a medida y muy fácil de utilizar. Se coloca por la noche y por la mañana la quitas. La férula de descarga protege tus dientes, tu sonrisa y tu salud. Si tienes alguna duda, contacta con nosotros.